Halò, agus fàilte dhuibh gu CBBC ALBA. Dihaoine a th' ann, 's mar nach robh fios agaibh, tha Mòd a' dol ann am Pàislig. Chan e a-mhàin am Mòd fhèin a tha cudromach ach na daoine ris an coinnich thu cuideachd. Mar eisimpleir, seo agaibh cailleach a' high vis. Gu math soilleir, bidh ise a' stiùireadh dhaoine an siud 's an seo. Tha i cuideachd a' cumail sùil air a h-uile sìon a tha a' dol. Tha clipboard aice, tha feadag aice. Tapadh leat, agus a bharrachd air sin, tha cairtean aice, buidhe agus dearg, ma tha argamaidean sam bith ann a thaobh gràmair. Ma tha sibhse aig a' Mhòd, cumaibh sùil a-mach airson cailleach a' high vis. A-nise, na daoine as eagalaiche air am faigh thu lorg aig a' Mhòd, na britheamhan. Daoine a tha a' smaoineachadh gun urrainn dhaibh beachd a thoirt seachad air a h-uile càil. Tha i ro shoilleir a-staigh an seo. Ach 's urrainn dhut stad a chur orra le gu leòr tì. Tì. Càit a bheil an tì? Agus briosgaidean. Tì. Tha mi ag iarraidh tì an-dràsta. An rud as neònaiche mu dheidhinn, chan fhaigh thu sgeul orra an 51 seachdain eile den bhliadhna. Càit a bheil iad a' dol? Gu aig. Càit a bheil an tì? Mu dheireadh a-nochd, cumaibh sùil a-mach airson an fheadhainn a tha seo, màthraichean a' Mhòid. Tha iad an-còmhnaidh deiseil na duaisean aig a' chlann aca a shealltainn dhut, agus nì iad rud sam bith gus am buannaich a' chlann acasan. Nì iad rud sam bith gus am faic iad iad air an àrd-ùrlar. Cumaibh sùil a-mach airson a' bhaga chleasan a th' aca. Na bhroinn tha fùdar sreathartaich airson clann eile a chur dheth, agus dè eile ach cuisean whoopee. Tha iad gu math cunnartach. Nì iad rud sam bith gus am buannaich a' chlann acasan. Sin agad e bhuainne ma-thà, agus ma bha sibhse aig a' Mhòd, tha mi an dòchas gun do chòrd e ribh.